Wel, chi gyd yn gwybod beth yw'r mater ger bron, a lle mae'r adnodau, sef datguddiad y drydydd benod, ac o'r 7fed adnod ymlaen at y drydydd ar 10, sef y llythyr at Philadelphia. Philadelphia. Fe wedes i Silwtha bod Frank Taylor wedi awgrymu mae enw ryfedd i osod ar gapel oedd Sardis. Wel, os yw hwnna'n wir, wy'n gweld y ddadl wrth gwrs, mae Philadelphia yn enw da i'w roi ar gapel. Ond dim ond dau wy'n gwybod amdanyn nhw. Mae dweud y gwir, a mae un o'r hynna wedi cyd. Philadelphia Treforys, capel bach hyfryd. Philadelphia Treforys. A Philadelphia yw enw'r capel ar yr rhyw, wrth bod chi'n mynd lawr Nant y Caws, tuag at Cyfyrddin. Philadelphia yw enw'r capel yna, ond am unrhyw un arall dwi ddim yn gwybod. Os ych chi'n gwybod am rai, allwch chi roi gwybod i fi ar ôl y cwrdd. Dinas mewn dyffryn lled-eang gyda hewl fawr yn redeg drwyddi oedd Philadelphia. Fe gafodd ei henw oherwydd un Atalus yr ail. Wy'n credu wy'n cymryd teyrnasu oedd o 159 cyn Crist i 138 cyn Crist. Ac yr oedd i derngharwch yw frawd, yw menes gymaint, nes iddo ennill yr enw carwr ei frawd. Philadelphia, Philio yn dyfe, ac Adelphus yn dyfe. Philadelphia. Dau frawd yn caru i gilydd gymint yn dyfe, nes roi yr enw ar y ddinas yn y pen draw. Fe sefydlwyd y ddinas, Philadelphia, yn unswydd i fod yn ganolbwynt lledaenu iaith a diwylliant Groeg i Lydia a Phrygia. Oedd, fel y gwyddoch chi, yn Asia Leiaf, sef yn Twrci heddi. Mae'r holl eglwysi yma, y 7 eglwys yma yn Twrci yn Asia Leiaf, fel oedd y Brydyniad Twrci heddi. Ac fel wedi awgrymu o'r blaen, mae yna deithiau heddi i'r 7 eglwys gan rai gwmnïau. Fe llwch chi ddweud felly o ystyried hanes y ddinas fod Philadelphia wedi cael ei sefydlu mwyn cenhadu. Cenhadu'r iaith Groeg, wrth gwrs, cenhadu diwylliant Groeg yn dyfe. Ond mae eglwys wedi sefydlu yno, a gyda hynny mewn golwg wrth gwrs, mae ganddi rhywbeth llawer gwell i'w lledaenu yn awr, sef efengyl ein harglwydd Iesu Grist. Wel, dyna fe, dyna ddigon o gefndir i'r adnodau. Gadewch ni troi at yr eglwys yma ac at y llythyr.
A'r peth cyntaf fel i ni'n wastad yn cael, mhob un o'r llythyron yma, yw hunan ddisgrifiad yr arglwydd Iesu Grist, seithfed adnod, ac at angel yr eglwys yn Philadelphia ysgrifenna. Dyma yma'r un sanctaidd, yr un gwir, cywir sydd yn yr hen gyfieithiad. Cywir, gwir, yn ei ddweud. Yr hwn ymau allwedd Dafydd ganddo. Yr hwn sy'n agor, ac ni fydd neb yn cau, ac yn cau a neb yn agor. Ar dyna'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi disgrifiad ohono fe i hunan. Iesu Grist, ych chi'n gweld, yw'r un bir. Iesu Grist yw'r un cywir, yr un genuine. Mae yna Iddewon yn eu poeni nhw, ych chi'n gweld, ceisio ei arwain nhw ar gyfeilion. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, bydwch y poeni am reini, bydwch y poeni am rein. Fi yw'r un genuine, fi yw'r un sanctaidd, fi yw'r un pur. Iesu Grist yw'r un sydd yn sanctaidd ac yn bir o ran ei gymeriad. Iesu Grist yw'r un pur o ran ei gymyllion. Iesu Grist yw'r un sydd yn bir o ran ei air. Does ganddo fe ddim twyll, ych chi'n gweld. Does na ddim cyfeiliornad ynddo fe. A mae e'n atgoffa'r eglwys yma yn Philadelphia sydd yn cael ei poeni gan yr Iddewon yn fwyaf arbennig fan hyn. Dwi'n ddim yn cael ei poeni gan y ddolwyr yr ymerawdur ac yn y blaen, fel ni wedi gweld yn rai o'r eglwysi yma. Does na ddim anfoesoldeb yn yr eglwys, fel ni wedi gweld mewn rai eraill. Ond maen nhw'n cael ei poeni gan yr Iddewon, a dyma'r arglwydd Iesu Grist yn ei atgoffa nhw o pwy yw ef. Dyma sydd i fod yn gryfder iddynt yn ei cyfangderau. Mae'n dweud hefyd taw ganddo fe y mae agoriadau Dafydd, neu allweddi Dafydd, gyda fe. Iesu Grist yn unig sydd yn dal yr allweddi yma. Dafydd, wrth gwrs, oedd y brenin, yn dyfe, yn hanes yr Iddewon. A mae'r arglwydd Iesu yn dweud fan hyn, yn dyfe, fe yw'r brenin, nid Dafydd, gyda gef mae'r allweddi i fynd mewn i deyrnas nefoedd, i deyrnas ddiw. Iesu Grist yw'r un sydd ar gallu uchaf ganddo. Iesu Grist sydd yn reoli. Iesu Grist sydd ar awdurdod uchaf yn hyrnas ddiw. Does neb yn uwch nag ef. Fe yw yr un. A dyma rhywbeth mae rhaid i ni gofio o hyd ac o hyd yn y dyddiau hyn, i chi'n gwybod. Mae rhaid cofio. Iesu Grist yw pen yr eglwys. Iesu Grist sydd yn reoli. Chi'n gwybod, i ni'n aml beth sy'n mynd mlaen yn aml iawn. I ni'n gweddio, fel bethau dim byd yn digwydd. Ond fe gofiwn ni, Iesu Grist yw'r un pur, fe yw'r un sanctaidd, fe yw'r un cywir, fe yw'r un sydd ag allweddi Dafydd ganddo. Fe yw'r un sydd yn agor, ac pan mae e'n agor, ni fydd neb arall yn cau. Fe sydd ar gallu i gau, ac pan mae e'n cau, dros neb ag awdurdod i agor eto. Trwyddo ef, felly, trwyddo ef. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn cadarnhau hyn i'r eglwys fach ffyddlon yma
yn erbyn yr Iddewon, fel wedes i, oedd yn poeni'r eglwys fwyaf. Iesu Grist, felly, dyma'i ddisgrifiad i hunan i gadarnhau pwy ydyw. Yna mae e'n troi, beth ni'n gweld yn y llythyron yma, mae e'n troi at yr eglwys. Ac fe gawn ni yn yr adnodau yma, fe gawn ni wrth gwrs fel yn y saith mewn gwirionedd yn y fe, i ni'n cael golwg yr arglwydd Iesu Grist ar yr eglwys. Ac ar yr eglwys ydy fe, eglwysi ni wedi bod trwyddyn nhw, rai yn meddwl yn uchel ohonyn nhw i hunain, ac ni wedi gweld Iesu Grist a golwg hollol wahanol arnyn nhw. Ydy fe, dyma'r peth. Golwg yr arglwydd Iesu Grist sydd yma. Nawr dyma'r chweched eglwys ni wedi ystyried. Mae yna un i ddod, Laodicea, fel y gwyddoch chi. Mae un peth dadlennol yn ddyn hwy gyd yn yr holl, yn y saith llythyr yma. Sef y gwahaniaeth mawr sydd rhwng golwg y byd ar yr eglwys a golwg yr eglwys yn ymal iawn ar ei eglwys a golwg yr arglwydd Iesu Grist ar yr eglwys. Chi'n gweld? Golwg Iesu Grist sydd yn bwysig yn y pen draw, chi'n gweld. Nid beth mae'r byd yn meddwl ohono ni. A nid beth i ni meddwl ohono ni yn una'n chwaith yn y pen draw. Ond beth yw golwg Iesu Grist arno ni? A dyma pwrpas gweithio trwy'r saith eglwys yma, i ni cael ystyried. Wel, ble i ni? Pa un o'r eglwysi yma i ni? Odi diffygion Thyatira? Odi marwolaeth Sardis? Odi ni wedi colli cariad at Iesu fel Ephesus? Mae rhaid i ni gymhwyso hyn. I ni ein hunain. Dyma pwrpas mynd trwy, dyma pam maen nhw wedi cael ei ysgrifennu, achos i ni yma yn rwle. Mae Jerusalem yma rwle, Sardis Isolfen yma rwle, mae'r Apostolics yma rwle, ac yn y blaen. Pob eglwys yma rwle yn y saith. Ac mae'n bwysig ein bod ni yn chwilio'n hunain ac erfyn ar i'r arglwydd Iesu Grist, dangos i ni beth yw ei olwg ef arno ni. Mae e'n wers hanfodol bwysig i ni, chi'n gweld, yn y dyddiau hyn. Mae'r dyddiau i ni'n byw ynddyn nhw yn arwynebol iawn iawn. Arwynebol iawn iawn. A dyna fe. Mae'r eglwysi sydd i weld yma yn ffyniannus a llewyrchus a rhywbeth difrifol o'i le arnyn nhw. Maen nhw'n ddiffygiol. Nawr, yn ysbrydol rhan fwyaf, yn dyfe? Ond mae rai ohonyn nhw dyn nhw ddim yn sylweddoli i bod nhw ar fai. Chi'n gweld rhywbeth ysbrydol sydd yma. Rai ohonyn nhw, wrth gwrs, fel y gwyddoch chi, mae yna anfoesoldeb ronc yn ei brith nhw, sy'n nhw weld hynny. Ond mynd i gysgu, nath rai yn dywel fach. Yw llawer o broblem. Diffygiol. Diffygiol. A Philadelphia, yn un o'r ddwy eglwys o'r saith, nad oes gan yr arglwydd Iesu Grist ddim un gair o anghymeradwyaeth iddi hi. Smyrna, wrth gwrs, yw'r un arall. Smyrna. A'n agapeli o'r enw Smyrna i'w gael. Dim un gair
o anghymrydwiaeth. Ond yw yna'n hyfryd. Nawr te, fe sy'n gan yr arglwydd Iesu i ddweud wrthyn nhw nawr te. Wel, yn yr 8fed adnod mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrthyn nhw fod o'i blaen nhw drws agored. Gwn am dy weithredoedd, a dyma fi wedi rhoi o'th flaen ddrws agored, na fedr neb i gau. Wrth gwrs mae'r hen gyfeithiad wedi yr hwn sydd ganddo agoriad a fydd o'r hwn sydd yn agored ac nid yw neb ac ei. Mi adwain dy weithredoedd roddau sgerdefron ddrws agored ni ddichon neb ei gau. Ac wrth gwrs dyna'r geiriau mae'r emynydd wedi cymeryd yn dyfe o'r hen gyfeithiad yn naturiol yn dyfe. Fel dwedes i, fe sefydlwyd y ddinas mwyn lledaenu yr iaith Groeg a diwylliant Groeg. Nawr se, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw, wel, fe sefydlwyd yr eglwys hon, fel pob eglwys arall mewn gwirionedd, ond mae hon wedi aros yn ffyddlon, fe sefydlwyd yr eglwys hon i ledaenu gair y bywyd, sef efengyl gras i'r ardaloedd. Dyma pam eich chi'n yma, i ddweud wrth eraill am yr efengyl. Mae drws agored o'i blaen nhw i gyhoeddi Iesu Grist. Mae yna ryddid ganddyn. Does dim rwystyr arnyn nhw. Wrth i golygu, mae'r Iddewon yn poeni rhywfaint arnyn nhw yn dyfe. Ond dyma fe. Mae yna gyfleoedd. Nawr, dyma un o'r pethau sydd wedi mynd o'i le yng Nghymru. Chi'n gwybod, roedd yr eglwysi mor fawr, mor lluosog, fe gymerwyd yn gyniataol i chi'n gweld bod pob un oedd yn siarad Cymraeg yn Gristion ac yn mynd i'r nefodd. Chi'n bod, wy'n ddigon hen i gofio amser. Pan o'n i'n grotyn os oedd pobl yn cwrdd â'i gilydd, peth gyntaf nhw'n gofyn yn dyfe, o le chi'n dod? Rhaid gofyn bod nhw'n nabod i gilydd. Yr ail gwestiwn oedd osto, pwy enwad ych chi? Chi'n bod nhw'n cymeryd yn ganiatawol? Pwy enwad ych chi? Dyna'n wir, sa chi'n gofyn y cwestiwn. Neb yn gwybod am beth chi'n siarad. Ond dyna oedd yng Nghymru. A beth i gwyddodd? Wel, fe anghofiwyd y wedd genhadol. Fe anghofiwyd y wedd o ledaenu yr efengyl. Os nag o'n i'n dweud wrth eraill am yr efengyl. Pregethu Iesu Grist, cyflwyno Iesu Grist. Dwi ddim am i mewn i'r achosion eraill yn dyfe, yr efengyl gymdeithasol, ac yn y blaen, Cisio dod i'r byd yn iawn, ac anghofio am Iesu Grist, dwi ddim am i mewn i hwnna nawr. Ond dyma fe. Drws agored o'i blaen o'i gyhoeddi Iesu Grist, sydd o'i dderbyn trwy ffydd yn rhoi iaith mwy nefol ar ei gwefysa a diwylliant mwy dyrchyfedig yn ei calonau ac i'r trigolion. Fe sylwch chi, ni all neb dynol cyed y drws yma, ond fe all Duw cyed y drws trwy ein heisgil ystod a'n amharodrwydd ninnau i ledaenu'r efengyl. Mae'n anfodol bwysig yn bod ni'n deall hynny. Duw yn unig sydd yn gallu cael drws, nid ni. Ond trwy ein hesgil lystod ninnau, ein amarodrwydd ninnau i bregethu'r efengyl, yma Duw hefyd yn cael drws.
Peth arall mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud am yr eglwys yma yw mae eglwys yw ychydig nerth ydyw. Eglwys yw ychydig nerth. Wythfed adnod eto'r ail ran o'r wythfed adnod. Mi adwain dy weithredoedd, weler o ddeis gyda bron drws y goreg, ac ni ddich o neb ei gau. Cynnes y mae gen i ychydig nerth. Ychydig nerth. Yn hyn eto yr oedd Philadelphia yn debyg i Smyrna. Yng ngolwg y byd, gwan oedd Philadelphia a Smyrna. Gwan at fod yn ddiwerth efallai. Pwy a wir? Di clywed hwnna yn dyfe? Yr eglwys diwerth achos mae chydig sydd yno. Ni wedi cael hyn yng Nghymru, ni wedi cael yn yr hyn y diriaeth. Mae gweinidogion yn gweud, wel, fe ddylwn ni cied bob eglwys sydd dan 10 aelod. Yn cyfio dweud, mewn un cwrdd, wel, os cyriwch chi hwnna mlas, a nynau'n colli 11 aelod o'n i ar y bryd. A chollwn ni 1 aelod, ydych chi? Fi ddim llywydd ych chi. Achos byddech chi wedi diddymu eglwys y Tabernacl Olwen. Chi'n bod, nag un ffordd mae edrych ar bethau. Diolch, mae'r agwedd na wedi mynd hibo, diolch am hynny, rhywbeth bach. Gwlwg y byd eich yn gweld gwendid yr un peth a bod yn ddiwerth, ond nid yng ngwlwg yr arglwydd Iesu Grist eich yn gweld. Nid yng ngwlwg Duw. Nawr te, mae'r haid pwysleisio, yn dyfe, does dim rinwedd mewn bod yn eglwys fach. Oes e? Chywa, nid yna beth i'n gweud. Does dim rinwedd mewn bod yn eglwys fach. Mae gael cwpl yn eisiau yn bwro twll yn gynulleidfa ni, yn dywe. Sa un neu ddoi yn eisiau mewn rai capeli eglwysi heno, bys yw ddim yn neud i gwynedd o gwbl. Ond mae colli un neu ddau o'n gynulleidfa ni neu gwaniad. Nid yna beth wy'n dweud, yn dyfe, nid yna beth wy'n dweud. Does dim rinwedd mewn bod yn fach. A does dim rinwedd mewn bod yn fawr chwaith. Nid yn y niferoedd. Nid ar y niferoedd. Ni wedi gweld hyn, eich chi'n gweld? Ephesus, eglwys fawr. Sardis efallai, yn eglwys fawr. Ond yn farw. Farw. Nid yn y niferoedd, eich chi'n cyfrinach. Cyfrinach Philadelphia fel Smyrna, cyfrinach Philadelphia oedd i bod nhw oherwydd i gwendid yn pwyso fwy ar Dduw ar am i cydernid. Pwyso ar Dduw am i bywyd. Pwyso ar Dduw am i llwyddiant. Tybed a oedd cyrra gweddi Philadelphia a Smyrna yn llawer mwy brwd na chyfarfodydd Ephesus a Sardis, os oedd eglwys, os oedd cwrgweddi yn Sardis erbyn hynny. Ynddo fe? Chwel, nid yn niferoedd, ond beth i ni'n neud, beth yw'n agwedd ni tuag at yr arglwydd eich chi'n gweld. Ychydig nerth, medd yr arglwydd Iesu Grist, ohonyn nhw i hunain. O mae digonedd o nerth i'w gael yn yr arglwydd. A dyma yw'r neges yn dyfa. Ond nid oedd yr apostol Paul yn ymwybodol o'r egwyddor yma? Wrth gwrs i fod e. Fe ddwedodd e rhywbeth fel hyn yn dyfa. Pan wyf yn gryf, hynny yw pan o'n i'n ymwybodol o'n cryfder fy hunan, pan wy'n meddwl wy'n gallu sefyll, wy'n wan. Wy'n dieddol i gwmpo beth ni, chi'n gweld?
Ond pan dwi'n wan, pan dwi'n ymwybodol o'n gwendid, pan mae'r odds stacked against me, yna meddwl fe, rwy'n gryf. Pam? Wel, mae'n pwyso mwy ar yr arglwydd y Brytyni. Dyma'r egwyddor sydd yma chi'n gweld. Dy bod yn fach ac yn wan, ddim yn rwystyr i'r arglwydd. Pan fo'n nerth yn dod o'r arglwydd. Ychydig nerth. Ond beth maen nhw'n neud gyda'r ychydig nerth yna yw'r peth. Mae'r arglwydd Iesu yn ei canmol nhw. Yr 8fed adnod eto, diwedd yr 8fed adnod ac yn yr 10fed adnod. Canis y mae gen i ychydig nerth a thia gedwais fy ngair ac ni wedaist fy enw. O achos cadw ohonot air fy ymynedd, mynnaeth gadw afdithau. I ni gweld canmoliaeth yr arglwydd Iesu Grist fan hyn. Mewn un ystyr, chi'n gweld, mae'r ateb un hargyfwng ni mor hawdd. Ar un ystyr, llwn ni ddim penderfynu'r dyfodol ac yn y blaen. Ond dyma ni, chi'n gwybod. Mae'r diwedd yn dod, ac yn y blaen. Os ewch i rai o'r cyfarfodydd, mae ar ben arna ni. Mae'r ateb. Pan ni'n darllen y 7 eglwys yn mellythron at y 7 eglwys, a rannau eraill o'r Testament Newydd, mae'r ateb i weld mor hawdd. Beth sy'n gan Philadelphia? Beth sy'n gan Smyrna? Wel, maen nhw'n cadw gair yr arglwydd. Mae mor syml â ni. Maen nhw'n cadw gair yr arglwydd. Maen nhw'n cadw at y gair. Maen nhw'n hoffi'r gair. So mae'n ddiddorol iawn gwybod faint o'r Testament Newydd oedd gyda nhw. Fel wedys i, fe ysgrifennwyd llyfr datguddiad, byddu'n 95, 96, 98, rhywle fyrna. Mae rhaid bod rai o'r lythyron Paul gyda nhw, achos fe ysgrifennodd e at yr eglwys yn Ephesus. Beth oedd e? 40 years cyn hyn. Chi'n gweld? Ac fe ofynnodd e, wel Colosia yn un ohonyn nhw. Ac mae'n gweud yn y llythyr at Colosia, ylwch y llythyr mlaen at yr eglwys yn Laodicea. Tybed faint o'r ysgrythyr oedd gyda nhw? Testament Newydd. Oedd yr hen testament gyda nhw. Chymod? Ond oedd rhain yn Philadelphia yn trysori'r hyn oedd gyda nhw. Oedd nhw'n trysori y gair. Oedd nhw'n cadw at y gair, chi'n gweld? Maen nhw'n cadw at neges gair Duw. Dyn nhw ddim yn gwadu yr arglwydd Iesu Grist trwy mynd rhyw ffyrdd eraill, chi'n gweld. Mae'n oreit i ni sôn am i ddarllen Tillich ac Bonhoeffer ac rheini gyd diar mi. Ond philosopher zonwch, mynd â ni oddi wrth yr arglwydd Iesu o nhw yn y pen draw, chi'n gweld. Cadw gair Duw, cadw'r efengil, pregethu Iesu Grist, a hwnnw wedi groesoelio oedd canolbwynt i pregethu nhw. Iesu Grist yn derbyn publicanod y ffechaduriad, dyma oedd yr hyn o'n nhw'n pregethu. Iesu Grist yn maddau i bechaduriad, Iesu Grist yn glanhau ac yn sancteiddio bechaduriad. Do'n nhw ddim wedi gwadu'r arglwydd Iesu Grist trwy grwydro i philosophi dynol y dydd. Oedd na rai philosofia i gael Brytyni. Fe welwch chi yn rai dyna beth oedd y Nicolaiaid i ni wedi cyfeirio atyn nhw yn rai o'r
llythyron yma. Philosophy gwag. Ac mae yna rei eraill, dim ond i chi ddarllen llythyron yr apostol Paul, ond oedd Philadelphia wedi cadw at y gair. Cadw at y gair. Wedi myfrio yn y gair. Wedi gweld egwyddorion y gair. Cadw Iesu Grist o flaen I llygaid hwynt o hyd ac o hyd. Y gair, eich yn gweld, gair Duw yw ein hawdurdod terfynol ar faterion ffydd, addoliad a buchedd. Darllenwch y Beibl yn gyson, nid y rannau I chi'n hoffi, nid yr arglwydd yw fy migael o hyd ac o hyd ac o hyd. Darllenwch lyfrau, darllenwch lyfrau. Fe allwch chi darllen y rai chi'n hoffi wrth gwrs, ond pidwch ag anwybyddu'r gweddill. Wy'n darllen trwy Leviticus ar un o bryd, wedi bod ar Leviticus o beth I am rhywbeth wnos, na, rai bod mwy na ni 2 wythnos ar rhywbeth yna. Wel, na chi lyfr sych a diflas, meddwl chi, Leviticus, pwy ar y ddeiar sy'n moyn darllen Leviticus, wedi cael blas a bendith arna fe. Mae eisiau mynd i'r esboniad, cofiad I ar pan wy'n cofio. Ond ar y cyfan wedi cael blas, wedi darllen Leviticus o'r blaen. Tro gyda darllenes I, gyda ddim llawer o flas arno fe o gwbl, dwi wedi gwir. Ond wedi darllen yr ail waith, a'r trydydd waith, ac yn y blaen. Wedi cael blas a bendith. Dyma ni felly. Gair Duw yw ein hawdurdod terfynol ar faterion ffydd, addoliad a buchedd. A dyma'r ffordd I sicrhau cymeradwyaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae yna air fan hyn yn awr ar gair yr arglwydd Iesu Grist, neu am I gwrthwynebwyr. Adnod 9, welem iawn na fydd ein hwy o synagog Satan, y rai sydd yn dywedyd ei bod yn y ddewon ac nid ydynt, ond dywedyd celwydd y maint. Wele, meddaf, gwna fydd ein ddyfod ac addoli o flaen dy draed ac gwybod fy mod I yn dy garu di. Nawr te, I ddewon o gwad o ddrein yn dy fe. Yr un gawn I fan hyn, nid ydynt, ystyr hynny yw, mae iddew, yr oedd yr iddew, I fod I wasanaethu Duw a bod yn ifydd I Dduw. Wel, mae'r iddewon yma wedi gwrthod y Meseia addywedig, ac am hynny maen wedi cael eu torri allan. Mae'r eglwys yn Philadelphia yn dioddef celwyddau gan yr iddewon. Hyn, mae'r eglwys yn dal yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist ar y fingil. Am hynny mae yna addewid y bydd y gelynion yn cael eu trechu. Ond nid trwy drais, nid trwy wrthrwm, nid trwy'r cleddyf, ond y byddant yn cael trwedigaeth at Iesu Grist. A ni hwnna'n hyfryd. Byddant yn dod mewn gostyngeidrwydd a ffydd ac yn profi'r cariad sydd gan Grist tuag at ei bobl yn Philadelphia ei hunain. Gwna fydd i'n ddyfod ac addoli o flaen dy draed di, a gwybod fy mod I yn dy garu di. Fe fydden nhw'n cael trwedigaeth ac yn ymuno ar eglwys. A dyna'r ffordd oren, fe, I orchwygu gelynion, sef I trwedigaeth yn nhw. Does gyda ni ddim hawl I ofyn I Dduw trechu ein gelynion mewn unrhyw ffordd arall. Mae'r ddolen ar y ffordd, wi wedi derbyn un, ond wi ddim wedi gwneud copiau I bawb eto. Yn y ddolen,
Mae yna bregaeth o iddo John Elias o Fôn. Cyfoded diw a gwasgarer y elynion. So ni wedi hoffi glywed y bregaeth i hwnna, falle nas o'n hefyd. Gwasgarer y elynion. Ac yn hynny yma i John Elias, eich chi'n gweld y gweud yr un peth. Gwasgarer y elynion. Trwy trodygaeth. Trwy ddod at Grist. Ynddo fe. Cewch i'r ddolen wrthnos y sawi'n gobeithio. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn cwplaw trwy roi anogaeth iddyn nhw. Mor werthfawr eich mor dyner a chysurlon i'w anogaethiau'r arglwydd Iesu Grist i'w bobl. Yn gyntaf, beth mae'n dweud, mae'n atgoffa nhw i fod yn eu caru nhw. Diweddar nod 9, yn dyfe, fy mod i yn dy garu di. Fe fydd yr iddewon wrth gael trwedigaeth yn dod i wybod am hyn. Yn gweld fe fydden nhw'n profi hynny. Dyma beth gwerthfawr yn dyfe pan i ni yng nghanol trafferthion y dydd. Nid dwy fangof nos na dydd medd yr emynydd yn dyfe. Iesu Grist yn gwybod ie, ond mae mwy na hynny yma'n dos e, mae'n ei caru nhw. Ac yma holl fendithion y cariad hwnnw yn llifo atynt. Dyma sydd yma. Dyma wirionedd sylfaenol, ych chi'n gweld. Rhai gafael yno ym mhob tywydd. Am bod rai mewn stormydd. A mae pethau'n mynd o hwyth. Mae Iesu'n yn caru ni. Mae Iesu'n yn caru ni. Can ni'n dal gafael ar hynny. Mae'n anogaeth yma i ddyfal barhau, ond os e. Arnod 10, o achos cadw ohonot air fy mynedd. Minnau ath gadwaf di wrth awr y brofedigaeth. Ar honna ddawr yr holl fyd i brofi y rai sydd yn trigo ar y ddeiar. Yn wyneb pob temptiad i ildio, maen nhw wedi dyfal barhau, maen nhw wedi dal ati. Maen nhw wedi dyfal barhau yn eu cenhadaeth. Maen nhw wedi dyfal barhau yn y gair. Maen nhw wedi dyfal barhau i gyhoeddi beth bynnag oedd y rwystrau. Ac am hynny, medda'r arglwydd Iesu Grist, fe mae yna gymorth iddyn nhw. Minnau ath gadwaf di o ddiwrth awr y brofedigaeth, meddai. Mae yna rhyw brawf i ddod ar yr holl byd. Dyw'r adnodau ddim yn manylu ar brawf, ar pa brawf na dim byd felly. Ond y gwirionedd mawr yw y bydd yr arglwydd Iesu yn eu cynnal nhw a'i cadw nhw yn awr y prawf. Sylwch ar adnod 11. Wele yr wyf yn dyfod ar frys, dal yr hyn sydd gennyt, fel na ddygo neb dy goron di. Sylwch, bod Iesu Grist yn ei hannog nhw i ddal gafal. Fe gwelwn i'r addewid am gymorth ddwyfol yn adnod 10. Ac yn awr, yr alwad am ei hymrwymiad hwythau. Mae'r ddau yn mynd llaw yn llaw a'i gilydd ydyn nhw. A ddewyd Duw o'i gymorth. Galwad ar yr eglwys i ddyfal barhau. Mae'n bwysig i chi'n gweld i bod nhw'n cadw i coron, cadw i cymeriad, cadw i integrity, cadw i enw da a'i tystiolaeth. Ac yna mae yna wobor. Mae yna wobor o ras i ddod i'r concwerwyr sydd wedi dal gafael, dal ati. Yr hwn sydd yn gwrchfygu, mi ei gwnaf yn golofn yn hemel fy niwi, ac allan nid ai fe mwyach, a mi asgrifennaf arno ef enw fy niwi, ac enw dinas fy niwi. Yr hon ydyw Jerusalem newydd, yr hon sydd yn dysgu nhw'r nef o ddiwrth fy niwi, ac mi a ysgrifennaf arno ef fy enw newydd i. Dyma fe fyddai'n eich wneud chi yn golofnau
Fe fyddwch chi'n gadarn yn y deml newydd wy'n ni chodi, medd yr arglwydd Iesu. Dyma gadernid parhaol, colofnau trwy ras Duw. Ac fe ysgrifennir enw Duw, Jerusalem, a'r arglwydd Iesu, ar y concwerwyr, y rai sydd yn dal yn ffyddlon hyd y diwedd. Dyma sicrwydd i'r concwerwyr i fod ef yn eiddo i Grist, yn eiddo i Jerusalem newydd, ac yn eiddo i Dduw ei hunan, ac y bydd yn mwynhau ei bendithion yn dragywydd. Wel, yr hwn sydd ganddo glist. Gwrandawed. Amen. Emyn 170. 170. Gorodd ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystryd mawr. A'i werthfawr waed fe dalodd ei dyled oll i lawr. Nid oes dim damnedigaeth i neb o'r diwiol had, y gwaredigion canant amrinwedd mawr i wad. Wel, dyma un sy'n maddau pechodau rif y glith. Does mesur ar ei gariad, na therfyn iddo byth. Mae'n mofyn lle i dostyrio, mae'n hoffi trigarhau. Trigaredd i'r amddifaid sydd ynddo i barhau. Teilwng yw'r oen a laddwyd o'r holl o goniant mawr, trwy ganol nef y nefoedd ac yma ar y llawr. Panelo'r holl gredigaeth yn ilw gan y tân, teilwngdod Iesu drosodd fydd fy nragwyddo gan. 170.